Kalian lagi kepikiran buat nambah koleksi keyboard? Beli ini aja nih, Gemen Titan 5. Mechanical keyboard 60% yang harganya itu nggak sampai 200.000. Dengan switch OTEMU Blue dan udah hot swappable 3 pin, RGB backlightnya juga udah punya sampai 17 mode. Keycapsnya juga udah berbahan PBT dan cocok banget buat dipakai untuk gaming, ngoding, ataupun hanya sekedar ngetik-ngetik dokumen aja. Di paket pembeliannya kalian akan dapetin buku manual, kartu garansi, switch cadangan, keycap dan switch puller, dan juga kabel USB. Jika kalian tertarik, langsung aja ke official shopnya Gemen di Shopee, atau bisa baca lebih jelasnya di caption ya.